Jefe se acaba de inventar unos taquitos dorados con un pambazo y esta agüita de Jamaica. Yes, sir. This is down. Let's get it. Cheers. Cómo se me antojaba, bro. Después de toda la comida en España. Frijoles con chorizo, queso, lechuga. Mi papá normalmente le pone jalapeño, pero eso no. España estuvo requete padre. Tomé videos en el Bernabéu y en el Museo de Barcelona. Estén atentos para cuando